نادي متعدد الأنشطة الكاب كلوب d'activité polyvalente. هذا الكلوب تأسس en 2010 donc ça عندنا 11 ans حنا نديرو في les activités pour l'école nationale polytechnique. كان عندنا plus de 1000 membres. Mais par année, on a 300 membres actifs. يعني نقعدوا دائما en contact مع les membres القدم parce que هما اللي يعاونونا، هما اللي يقولوا لنا كيفاش نخدموا etc. Donc le club تاعنا fait plus de 1000 alumni. Vision and Innovation Club est un club scientifique fondé en 2014 c'est un club anglophone fait une centaine de membres وفيه ثاني يتكون من 4 main departments اللي هما FLAR, Com, IT و HR. Club, je peux vous dire que ce n'est pas juste un club, c'est plus que ça. On est une famille. Malgré que ça fait juste 3 mois, je peux le mouvement directement. Ou déjà que j'ai pu avoir beaucoup de compétences grâce à eux. J'ai déjà vu le club faire plusieurs événements. Et j'ai eu la chance d'être accepté dans le club et j'ai voulu participer à des événements, divers événements idéaux. Alumni HECAG est un club scientifique qui a pour but de créer un lien entre le monde professionnel et celui des études supérieures à travers un réseau. Comment? En organisant des formations, des événements et même des sorties en entreprise. Notre club comprend 3 départements, communication et création de contenu, relations publiques et logistique, gestion des ressources humaines. Project Initiative, un club de management et marketing. Le club, on a fait plusieurs activités qui m'a donné un festival, on peut dire une activité, un événement qui s'appelle TEDx.
TEDx, on a ramené des hommes d'affaires qui ont une valeur, ou des conférences pour les étudiants. C'est un des clubs Talési. Il est axé principalement à l'entrepreneuriat. La vision Tao, c'est de rapprocher les étudiants du monde entrepreneurial et des entreprises. Il crée qu'il y ait un pont mabinatoire. Club Economic Engineers Club, brièvement EEC, qui est situé à l'École nationale supérieure de statistique et d'économie appliquée dans le pôle universitaire de Cléa. L'objectif sacré تاع الكلوب تاعنا سي باش نقربوا ليتيديون ونخليوه نحطوه في une situation كيفاش يقدر يرياجي كي يكون في الموند بروفيسيونيل. Membre du club EIC, Economic Engineers Club. Ce club-là, il est un club non lucratif pour but d'aider les étudiants et les relier à la vie professionnelle. On a c'est quoi une entreprise. En même temps, je vais m'amuser. Qu'est-ce que vous allez faire dans l'entreprise? Vous savez pourquoi on encourage à créer l'entreprise, on encourage à créer des startups? الكلوب تاعنا ينشط في الدومين تاع الانفورماتيك ولي نوفيل تكنولوجي دونك سي بارمي لي سبيسياليتي اللي بزاف شباب يدخلوا فيها في الجامعه. رانا اكتيف 1985 تما سي البروميير كلوب سيانتيفيك في الجزائر. ميم من برا يعني لي زيكستيريور تاع يو اس تي اش بي يجوا يديروا معنا نشاطات يديروا لي زيفينمون اكستيريور اي انتيريور باش يتعلموا يديروا دي فورماسيون وماذا بينا في الاعلام الالي يزيد يتطور اكثر واكثر في الجزائر. Grâce aux formations du microclub, on a pu travailler avec le ministère de la Culture اللي درنا لهم un site web اللي هو في l'événement تاعهم اللي جا صغير كيما اللي اسمه لو ثقافه اب. Les participants dans les 48 wilayas ont pu s'inscrire fait le site اللي حنايا on l'a créé. تطوير الالعاب في الجزائر وحبنا نديروها كاندستري دونك هذه ما كانش في الجزائر وعلى بالنا باللي دخل دراهم الوف دي بوست للناس. عام 2010 وحنا نديروا لي زيفور وشاك اني نديروا دي نوفيل انيسياتيف دونك صافي 10 ans رانا نخدموا فورس وتعممنا على دوطخ تيماتيك دونك دزنا هذا الديفلوبمون دي فيديو نديروا لا سيكوريتي انفورماتيك دونك نديروا لي هاكاطون. Parmi les événements اللي نديرو كاين تشاريتي فيستيفال. هذا سي شغل يفات فوغان وين يكونوا فيها الالعاب مخصوصه سبيسيالمون للاطفال وكاع الدراهم اللي نطموا هذاك النهار يروحوا فيغ قضيه محدده. عندنا حمله تبرع بالدم اللي انا نديروها دوبي 2018 اكطوالمون رانا نديروها مع الهلال الاحمر الجزائري الكوميتي تاع البيار. Après 3 campagnes couronnées de succès, le CAP ainsi que Médecins ACEPA
reviennent vers vous pour la campagne du don de sang 2020. Unir nos forces afin de récolter plus de poches, tel est le but de notre initiative. Vous pouvez aussi participer en tant que volontaire en vous inscrivant à un formulaire qui sera mis sur nos pages. كاين عندنا ان ايفينمون معروف به لو كلوب تاعنا هو ويكي ستيج الجيرس. هاد ليفينمون صافي 6 ans حنا نديروه، كاين 6 ايديسيون. موالف نديرو في لوبيرا نجيب علم بالسايح، نلمو قريب 1400 participants par an. دونك فوالا هذا سي ان ايفينمون واش فيه الكونتوني يجوا شخصيات يهضروا على الباركور تاعهم على حياتهم، يعطوا عبره. رحله في زمن هو حفل موسيقي واش كان فيه دو لا ميوزيك دو شون دو تياتر اكسيتيرا. البوت تاعو سي روايه تاريخ الجزائر من لاني 700 حتى 1962 الاستقلال. جزائر قوات قرنين من زمان. بيزنس تشالنج تحدي الأعلى أعمال. هذا تحدي اللي عندنا شركات يقدموا لنا إشكاليات ونجيبوا احنا لي بارتيسيبون هادو ناس من الجامعات ناس متخرجين باش يحلوا لنا هاد الإشكاليات ونقدموهم بيان سور للشركات اللي عطاوهم منا. نديروا بزاف لي زيفينمون منهم انجينيرز غالا اللي هو لي ستوديون تاع 5 اني يكونوا في لي طابل مع لي ديريكتور تاع لي زونتربريز وكامل. وكاين ثاني إغنايت اللي هو بابليك سبيكين، كاين ثاني تشاريتي اللي ذكر لي بريزونتيه، وعندنا ثاني سب ديبارتمنت كيما انجليش بابل اللي هو نعاونوا الناس باش يتعلموا لونجلي يهضروا كلش. كاين ثاني ترينينغز اللي نورغانيزيو فيه لي فورماسيون، كاين بزاف لي فورماسيون في كامل لو دومين. وكاين ثاني سبارك اللي هو يفيزي بزاف لا تكنولوجي. Simple indeed. You can be an expositor if you have something to share, or a visitor if you want to discover new technologies. Student at EMP, especially at Vision and Innovation Club, student كيما نقولوا هايلين بزاف. ما نديروش برك القرايه، معروفين ليكول ناسيونال بوليتكنيك معروفه بال كيما نقولوا سي ليليت، بصح ماشي برك هكذا. انا اوني تري اكتيف في لاسوسياتيف و ليفينمون شاريتي اللي هو سي ان ايفينمون كاريتاتيف. سي اون بروف بلي لي ستوديون اي سون با برك كيما نقولوا خباشين مي اكتيف بزاف في لاسوسياتيف. We do a lot of events كيما هيدار events related to technology, to public speaking باش l'étudiant en général à l'école nationale polytechnique ou l'étudiant même des autres universités يكونوا près le monde professionnel. درنا هيلث برايس
Startup Challenge, Algeria Startup Challenge. اللي هما des événements كيما Algeria Startup Challenge. C'est un événement زعما des étudiants يديروا leur propre start-up ونعاونهم. Genre c'est une compétition, une sorte de compétition. عندنا نقدروا نديروا beaucoup plus des événements, des workshops et des ateliers. العشية إن شاء الله نديروا l'après-midi نديروا un atelier على comment créer une entreprise écologique, parce qu'on fait le domaine écologie. عندنا ثاني des événements ونخليو les étudiants باش يشوفوا le monde professionnel يشوف les entreprises comment ça marche. عندنا le salon d'emploi. Le salon de l'emploi دائما نديروا le mois de décembre باش يكون كاين un recrutement. باش لي étudiants de 5e année même les 4e année اللي يحوسوا على لي ستاج يلقاو تا واحد من لي ستاج. اليوم كيما راكم تشوفوا رانا دايرين événement سميناه The Green Day. The Green Day c'est un événement qui a pour but de nettoyer le pôle et le rendre plus écologique. Du coup, c'est un de nos événements qui marque toujours une bonne réputation l'ENA, une bonne réputation pour le pôle et même pour les étudiants. On partage des bons moments et des bons souvenirs. l'événement تاع healthy event هنا في l'école des hautes études commerciales HEC Alger وين كانوا des influenceurs كانوا des invités معنا. C'était intéressant donc voilà. On organise des événements, on planifie les événements, on organise les jours J. On a déjà organisé même des événements à ministère. On a déjà organisé des workshops ou même des sorties d'entreprise où le membre qui يروح l'entreprise هذيك يشوف شغل يفهم واش كاين بون بروفيسيونيل باسكو القرايه لا براتيك تو سي با سوفيزون لازم تكون تعرف شويه لازم شغل تزيد عليها باش تعلم دي نوفيل كومبيتونس. On demande des workshops et des formations. On fait aussi des événements qui visent à booster aussi tout ce qui touche à l'étudiant, à sa vie professionnelle, estudiantine, etc. Oui, j'ai déjà assisté à Gast Graduated, quand on fait les cours et les concours. Alors l'événement qui m'a le plus marqué, malgré que j'ai participé à plusieurs événements, c'était Think Pink en octobre 2019. J'ai déjà assisté à des événements alumni sur les réseaux sociaux tels que le projet Get Inspired. Alors oui, j'ai déjà participé à une formation comment assurer son entretien d'embauche. L'Indaret le jour du salon d'emploi. Un workshop de marketing international qui est animé par Liliad Widen. Yes, absolutely. I was in Healthy event last year. It was one of my favorite events in alumni. On est là pour encourager les étudiants, pour prendre le courage et entreprendre. On est là pour les développer, pour les aider au développement personnel, pour accompagner tout leur cursus estudiantin pour que ça ne soit pas ennuyeux, et pour qu'ils peuvent avoir un minimum, un peu d'expérience avant de terminer leur formation. أنا نقول fake it until you make it. même si ما تعرفهاش ولا فونس سيك فتخدمها خرجها حاجة بروفيسيونيل. وأنا نقول بروبوزيو كاليدي ديال Je dirais, saisissez chaque opportunité. Et moi, créer un département qui vous convient le plus et surtout où vous développerez le plus sur vos compétences. Osez ou share your ideas. Je dirais, soyez curieux. Moi, je dirais, impliquez-vous. Bon. Alors je dirais, osez et n'ayez surtout pas peur de prendre des initiatives. Le but, c'est vraiment de sortir de sa zone de confort. درنا Health Prize, Startup Challenge, Algeria Startup Challenge. اللي هما des événements كيما Algeria Startup Challenge. C'est un événement زعما des étudiants يديروا leur propre start-up ونعاونهم. Genre c'est une compétition, une sorte de compétition.
انا الكلوب هو اللي مد لي اكثر ما مديت له شغل استفدت اكثر مما مديت انا الكلوب مي بارابور لو بوست تاعي اون فورم لي مون تاعنا في لي فورماسيون اللي يسحقوهم بلو طار في لور كارير بروفيسيونيل اي تو genre des formations du genre sponsoring, emailing, demande administrative et tout. Donc ça dépend de la demande des membres تاعنا واش خاصهم pour organiser nos événements, pour faire nos sorties, pour faire nos workshops واش يحبوا les membres تاعنا نديروه tout ce qui est formation. Et surtout sur le plan personnel parce que cela m'a permis d'avoir un réseau encore plus élargi qu'il n'était avant ma rentrée au club. D'expérience, j'ai acquis بزاف عفايس اللي كانوا ناقصيني. Je peux parler maintenant avec les gens. Je تعلمت نهضر مع الناس. Je contacte des sponsors. يعني راهم vraiment le club هذا راهو يدخلني في le monde professionnel. Ça m'a permis d'avoir une vision différente que j'avais sur le marketing international et d'apprendre des choses à ce côté. J'ai surtout appris à comment gérer mon stress et savoir ce qu'il faut faire et ce qu'il ne faut pas. نخدموا بهذوك الوسائل اللي نسحقوهم باش نديروا استمارات كيما جوجل شيت كيما جوجل فورمز. ثاني تعلمنا كيفاش نهضروا مع الناس كيفاش نتحاوروا مع العباد كيفاش نقنعوهم انهم يشاركوا معنا في المشاريع ولي زيفينمون. كيفاش نكتب كومونيكي بريس كيفاش نقدر نتصل بالقنوات تاع التلفزيون وتاع لا راديو. تعلمت معهم كيفاش نجيريو يعني لي ريزو سوسيو تاعهم كيما انستغرام فيسبوك وتويتر. كيفاش نكتبوا لي بوبليكاسيون باش يكونوا اتيرونت كيفاش كيف سون لي زور باش تبلي باش الناس تتبعك. اول حاجه قدمها لي الكلاب اعطاني كما يقولوا لو سونس دورغانيزاسيون خلاني نكون منظم اكثر في حياتي سيرتو من جهه القرايه خلاني نكون منظم بزاف من هذيك الجهه على خاطر شي يساعدني اني نعرف كيف نسير وقتي كي تكون عندي خدمه نديرها نعرف وقتاش نقرا وقتاش نخدم. من هذه الجهه هذه اول حاجه اللي قدمها لي الكلاب وثاني من جهه ديفلوبمون بيرسونال كيفاه وليت نكتب كيفاه بدلت طريقه التفكير تاعي. تعلم بزاف سوفت سكيلز كيما التكلم مع الناس. تتعلم لورغانيزاسيون وهارد سكيلز. كاين عندنا ثاني ان ديبارتمون اي تي هو المسؤول عن لي ديزاين ولي فيديو هادو كاع يتعلمهم قبل ما يولي ابليكي فيهم. vous allez voir حنا لي ديزاين تاعنا سي لي ديزاين بروفيسيونيل وكاع اللي راهم يديروا فيهم تعلموهم او سان دو كلوب تما ما جاوش معلمين بهم تعلمناهم كاع في الكلوب ورانا نديفلوبيو روحنا بروحنا. Et aussi donner la gestion de projet et tout. C'est quand même ça assez compliqué ونقدر وليت نلقى روحي فيها وما نستريسيش. أنا من جهة راني كمتعلم نتعلم في التصميم وبرمجة التطبيقات والآن راني دوك نقدم العلم هذا اللي اكتسبته من تم لطلبة واحد آخرين باش يلقاو مهارات لازمة في عالم الشغل ويقدروا غدوة من غدوة يديروا دي ستارت اب وشركات ناشئه تاعهم. يعلمونا على بليزيور بروغرام اللي هما البايثون الجافا سكريبت ايتترا اللي منهم من هاد لي فورماسيون نتعلموا نديروا دي سيت ويب لو ديفلوبمون دي ابليكاسيون ايتترا. Ce que nous avons aussi fait, c'est que فتحنا la communauté تاعنا. Donc عندنا كما نسميوها احنا باللونغاج تاعنا hacker community. Donc c'est devenu une communauté un peu globale, ما فيهاش برك que les gens du pays seulement, mais des étudiants même d'autres pays. تعلم travail d'équipe surtout, يعني تعلم تخدم مع une équipe و forcément يكونوا des gens plus compétents عليك. تعلم يعني تتقبل هذيك وترفد من عندهم وانت تقدم. Donc j'encourage vraiment à ce que كاع الطلاب يدخلوا في لي كلوب تاع الجامعه تاعهم يخدموا هاد لي زيفينمون باسكو هذا واش راح نفكروا من لي زاني تاعنا في الجامعه. ما تخلوش الفرصه انكم تنضموا لاي نادي مهما يكون الكاب ولا نادي واحد اخر باسكو فريمون شغل تخلقوا جو عائلي واحد تنحوا ستريس تاع القرايه ولا شارج. عندنا شغل
ان سلوغان دائما نقولوه تيم ورك ميكس ذا دريم ورك. دونك لو ترافاي كوليكتيف هو اللي راح يخلي كل واحد فينا يلحق الدريم تاعو لو غاف تاعو اللي راح يلحق له ان شاء الله. علمت اوسي كيف هذا المكان سانسيرمون هذا يخلينا نتعلموا و نانسيتيو لي جون قراءة. On fait plusieurs activités منهم قراءة. relation J'ai de la formation interne.